Anto kon ta ku springplank? Springplank ta bayendo hopi bo. Pa kasualidat. Kisas ta bon pa bo splika tambe kiko springplank ta para de, no? Pasobra tur hende ta pensa, ah, ta un trampolin kres ta fundra p'e. No, no, no. Springplank ta un di mi skolnan preferí na Hulanda. Mi a traha tambe na un ISK school ku ta e springplank ku nos tin awoki, ku ta muchanan ku a kabi pincha afó, anto ku no ta dominá e idioma di e pais pa nan por siña den dje. Ke men promé ku nan por siña siña na e lugá. Nan ta siña promé e parti di idioma, di ku tur tipo di método, basta nan por hasi un, ya, nan por aselerá nan siñamentu den e idioma pa nan por drenta skol regular. Kier men na Springplank, na Schoolgemeenschap Otrabanda, nos tin Springplank ku ta parti di den e mesun edifisio ku Jacques Ferrandi, loke tabata Jacques Ferrandi, ku Goslinga. Anto ta bayendo bon. Pa kasualidat nos ta tin bishita di nos rumannan Openbare Scholen di Bélgika. Oh, Na nice. skol ei. Anto nan a, nan a gusta masha.